Иахьа имҩаԥысуа акциа лацхыраара лаҳҭоит Аслан Џьынџьолиа. Ԥара еизнаго асим-картақәа иаҳҭиуа зегьы афонд Ашанахь иаҳгоит. Ашьыжь асааҭ 10 инаркны уаха 10 рыбжанӡа амобилтә Имадара Мобаил аофисқәа рҟны асим-картақәа аазхәоз зегьы рыбзоурала ацхыраара лыҭахоит 6 шықәса зхыҵуа аӡӷаб хәыҷы Аслана Џьынџьалԥҳа. Абри амш аҩныҵҟала Мобаил еизнаго аԥара хыԥхьаӡалахоит агәыҳалалратә фонд Ашана. Иахьа уажәраанӡа еизыргахьеит 400 000 мааҭ аԥара, аха уи азхаӡом аӡӷаб хәыҷы лыхәышәтәразы. Аслана лыхәышәтәразы иаҭахуп миллиони бжаки инареиҳаны, иахьатәи аамҭазы еизгаӡам миллион бжакгьы. Убри азы аҳәара ҟаҳҵоит аӡәыр изылшо ацхыраара аҟаҵара, ацхыраара ҟарҵарц, избан акәзар, ҩ-миллионк аизгара иаанхеит, уи ус имариаӡам, ҳхала мацара иаҳзеизгом. Аслана илзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, лаԥхьаҟа лыгәҭакқәа зегьы нагӡахарц, избан акәзар, агәабзиара лмоур, лыгәҭакқәагьы зынагӡахаӡом. Аслана Џьынџьалԥҳа илымоу ачымазара амедицинатә терминала остеогенез ахьӡуп. Даҽакала иуҳәозар, Аслана лыбаҩқәа даара иԥсыҽуп. Лара дааугәыдуҳәҳәалар иԥҵәар алшоит. Ларма шьапы ԥҟаны аихаҵәы ҭадыргылахьеит, уажәшьҭа иаанхеит ларӷьа шьапы арӷәӷәара. Аоперациа мҩаԥысраны иҟоуп Хорватиа. Амобилтә Имадара Мобаил имҩаԥнаго акциа зҽалазырхәо зегьы шәыбзоурала Аслана Џьынџьалԥҳа лшьапы дықәгылар алшоит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.